Vamos a ver cómo es el nuevo hub que me ha llegado de la casa Ugreen. Once en uno. Instrucciones. Más instrucciones. Y así es el aparato. Metálico. Muy chulo. El logo Ugreen. La entrada de internet. DisplayPort HDMI. Tarjetas, tarjeta SD, tarjeta mini, las TF, auriculares, teclado ratón y dos puertos de 10 GB por segundo. Bueno, pues lo probamos y comentamos, a ver qué tal. Bueno, pues este es el hub que lo tengo conectado, normalmente lo tengo un poquito más oculto. Y lo tengo conectado con el portátil y la pantalla grande. Y este cable viene directamente de fuera de la red. Es un cable de carga que llega aquí. Este otro lo tengo puesto, como ves ahora mismo está suelto. Es cable USB, pero este cable es de alta potencia para pasar datos, y entonces lo suelo conectar al teléfono móvil y la transmisión de datos es rapidísima. Y después el propio aparato lo tengo conectado de esta manera con el ordenador, de modo que simplemente pulsando arriba ya se me enciende la pantalla y ya funciona todo esto, porque tengo aquí en esta conexión tengo conectados el teclado, la tableta, disco duro, es decir, varias de las cositas. El único problema que he llegado a ver en alguna ocasión ha sido cuando he quitado cuando he dejado de darle corriente, o simplemente teniendo conectado el teléfono móvil o algo similar durante un buen rato, y de pronto me ha dicho que estaba teniendo demasiada demanda de electricidad o algo así, que no tenía potencia suficiente. Bueno, hice un par de pantallazos que los tengo por ahí, lo pondré cuando haga la reseña. Pero en principio está muy bien, funciona muy bien, y no es como he tenido otro, una torre así grande, toda llena de lucecitas y tal, y cada vez que se apagaba y se volvía a encender era un sufrimiento, porque no se encendía el teclado, no funcionaba la tableta, y en este es todo inmediato. Bueno, aquí detrás tengo conectado el cable de red y accedo a todo rápidamente. Normalmente está más oculto, y aquí pues puedo poner la tarjeta, una tarjeta SD, o puedo poner una tarjeta mini de esas, una micro SD. Y ahora me pasaré toda la información del teléfono móvil, me la paso al ordenador en un santiamén con este pequeño cablecito, simplemente, y ya está. Bueno, pues justamente estaba comentando hace un segundo eso. Lo que he hecho ha sido conectarlo directamente con esto cargado, y se sobrepasó la capacidad del puerto USB de dispositivo USB desconocido. Necesita más potencia que la que el puerto puede suministrar. Así que, y eso se queda así hasta que le apetezca otra vez y tengo que reiniciar el ordenador. Por tanto, esto es la segunda vez que me pasa.
This is a really nice dock. It's a little light when it's connected. It glows across. It's metal all the way round. All the ports are metal. It's very well finished. It is currently charging my laptop at full speed, and it has connected it to my large 144 hertz 4K monitor, which it's working brilliantly on. Yeah, I have to say, I think it's the nicest dock I've owned. You've got a good range of ports, USB A and C, display port, HDMI, card readers. It's really well thought through and very nicely made, and does everything it says. Very good dock.